urambaza uko bigenze. We ntubona ko najorewe? Aho. Ewe, uwo mwana w'abahungu ntaragura bwo. Ewe, yandondeye byose nibyo jengira ntarinzi. Ngo ibiki? Ngo gute rero? Ambwira ko mukamutobotobo ari we yadukenyereye. Mukamutobotobo. Sinzi rero ko bafatikanije n'umugabo, ibyo ntavyo nzi. Ubwo yambwiye ko ari mukamutobotobo, ngo ntakatagize ashe, ngo yararahiye ararengwa ko tutazopfa tumwonkanye icitwa ikibondo. Ngo banka ko ngo abana bacu botorana amatongo yabo. Sinzi rero twe ko atatongo dufise. Oya, nta bindi, genda ubikire ibintu unzanire na ya nkoni, jewe ngende duhigure. Sinovyemera ibintu ntawe bisabirako. Impanda bibiri. Jewe ngende duhigure, sinshobora kuvyemera. Nyarutsa. Mbe inkoni yari nakurese, genda ubabaze neza ico babikuye ko. Oya, je reka. ndumva ko ivyo bintu umuntu Reka jewe ngende duhigure. Oya, genda. Ntawovyemera ko batugira nk'ibikoropesho. Ibi bintu ninde yobisabirako? Muragaburiye inzana zanyu mama w'umukundi, muduhambagira mubyo muduhambagiramo. None ibyo byo ntibihigana. Ezede ni nikigano. Ibi bintu ubona ko ari inde yovyemera? Nibiki none? Nibike none? Mwabarutse imwe mugatora umukenyezi wa Maragarita, mukaza kumuhambagiramwo ibyo muhambagiramwo, mukamubuza kuvyara. Umurozi w'umurozi, iyo nsangaho umugabo wawe twabaza tugakubitana hasi. Ndagusoneye kuri umukecuru. Ubwo ga ntuzura umushinga ntahe, uraja ku bintu by'insaku ukabyemeza. Gisaku. Ukibaza yuko ari byo y'inkozi z'ikibi. Amajambo y'isaku twemere muturoge rero. Oya, nukuri. Ngo ni isaku n'abangushi. Uri umushinga ntahe angana gutyo, kandi ukaba ufise teka yuko uri umukuru w'umutumba. Ndi umukuru w'umutumba, aba muturogera ko ndi Oya. umukuru w'umutumba. Oya, nukuri. Umukuru w'umutumba niwo kurogwa rero. Oya, gerageza ibyo bintu vyikure. Mwabagesera mwe babarozi. Oya, nukuri. Ndagiye. Birakurengeye rwose kandi bitera. Mugumenye ko ibyo bintu bitazoherera ngaho. Ndagiye. Ha. Abagabo basakura. Oya, nukuri. Hewe, ego niko nagiye. Ahubwo n'akamara mama. Mugumenye ko ibintu bitazoherera ngaho. Sinshobora kubyemera, sinshobora kwemera yuko muturoga. Ha. Wa murozi we, wa mugesera we, to ndagiye, tuzoba tubibona. Yemwe mwebwe, ngo ni hafi. Ko muganira. Nanumvise aretse kuyitaba. Ni mwebwe. Wowe. Amahoro. Mahoro, mahoro. Nariko ndatutura agatoki. Wagira ngo tuyaga amasigara cyiza. Oya. Abana kuyaga beza. amasigara Kweri. Oya, raho. Mbega bitwagute? Hari icyo atarabona. Bimuzanye. Nge ndakwereke. Wabonye? Yego. Muvugiritse yumve. Mbwira rero. Oya. Wabonye? Akira rero, uwuzotuvugana nabi wese. Basha uzo bakomakomereke. Sawa. Mwikorere mwebwe, mugabo muza muranyibuka. Rero ntubona. Ibi ni sawa, ndabibona. Kaza Okay. Sawa. Ewe mama wanje, urakabagaye. Yego, mugakarana Mbona wari ugerageje ngoga Maragarita ducishije mu ncamake, bitiriwe biraja hejuru. Ntiwogerageza ivyo bintu ga Maragarita washyize ku kabihura? Jewe? Wewe nyene, Nagushize. We Maragarita, basha sinirirwa ndavuga menshi kandi sinirirwa ndabidondora, kuko we warinze ubitegura utakurabigira ubizi. We rero niwiyumvire wigende ubuntu bitaririrwa biraja hejuru ngo amazi ari nk'inkombe, ubinkureko. Reka kwihinguza. None wowe uko wangize ntukuzi ngo Iyumvire ukoreshe umutima bwenge, umutima buntu, wiyumvire ibintu woba waranshizeko. Ubwire sha Maragarita ugerageze ubinkureko. Ivyo ndakubwira ntuvyumva. Mbega yemwe, ivyo bintu nibiki aho numviye urwo rwamo kuva aho naviriye hariya? Nibiki none we ntubibona? Ntavyo mbona. Ndiko ndamubwira ankura ibyo ko ibyo bintu yashizeko. Birihe ko atavyo mbona? We gasa nk'utabibona, je ndabibona. Ndinze nza kubimubwira ariko ndabizi kandi navyumvise. Ubwo ga ntuze wese abaguteranije, ico nokubwira abantu ukaja ku nsaku zabo, abantu barateranya, bazoguteranya aho urahura agacanwa, baguteranya aho usaba amazi. Badateranya niko ivugira nuko wahiriwe. Ndinze ndabikurikirana kuko navyumvise. Ushima ko nababaye n'iyisuka ntasubira kuyigumya mpereza. Oya, umusanze ku kivi. Hiraba nawe. Umusanze ku kivi kumuyitwara. Nanje ndayitwaye. Itware. Mbere nta niyo ntwara, ndayihevye, mugabo ntibizohereraho. Iheraba ko onukuri. Umugore ari hano ye. Canke ndahaswe, ntavyo wabonye. Erega jewe nkuwe hariya n'induru. Arabageza gute ha? Mugabo ico ndagushimiye, wamwihanganiye vy'ukuri. Ishwi mama wanje. Ego, wamwihanganiye gose, ico ndakigukengurukiye. Erega mama wanje, iyo imvura ikuvye gose urayibisa ukayugama, yemwe. Ngo ivyo wamushitseko? Ngo yego. Abo rero sinzi bamwe baza barumva amajambo aho baciye hose, sindamubwiye ibintu vy'insaku, nk'ubu yakurikiranye insaku. Ngo erega ntibabeshanye, baba baribo ntumbaze, yemwe. Ha emwe, oya, mbere ndashizwe kuko usanga ku kivi kukubwira ayo majambo yose kantuzewe. Ahubwo ngize Imana ko atanjeje guca ino suka. Nawe wamwimye ururimi, ahubwo Imana yagufashije ko winumiye. Ha yego. Nkoze ikibi zira mukuru wacu w'umutumba, nazi n'abantu bakora ikibi naho nakagendeye. Nibiki nibiki? N'umukuru w'umutumba ari aho di iwacu, we nta ntuzi ugena ameze. Uraza akarenganyo kiwe. Eme, aho hiyo hariho umugore yariko aramutura ingorane afise n'ukuri. Jewe ndabaciye ko ariko aramutura ingorane, amubwiye ati: "Mva mu matwi," ngo sinkeneye ngo ikintu na kimwe wumva arize. Burya niko yama. Yo, je ndabiravye bimbabaje gute. Ahubwo sinzi, yamubwiye ngo namuha amafaranga imbere yuko avuga, ngo imbere yuko amusigure, ngo ajere agatwa ngo ubujambo, ngo nabanza amuha amafaranga, ngo amuhe ururimi. None we ngo ntiwari ndonke umuzi? Ururimi rwo kukwishura yo. None we ntiwari umuzi? Byambabaje. Byambabaje gute. Mbega wa munsi naza kumusaba ngo azaze kunterera igikumu kuri za mpapuro z'itongo naguze, wumvise anyishura ngo iki? Ko warabimbari. Nani ubona ko nahevye nabanje kurindira mpaka ndose ivyo yansavye. Urazi uwo mukuru w'umutumba wacu kunyifato afise, jewe mbona afise vy'ukuri, jewe simbona ikintu comubera. Nta kundi kundi umuntu yobigenza, niho umuntu yogira gute ko atari twe twamushizeho? Atari twe twamushizeho. Kwemera. Erega burya abantu turabona neza ibyo bama baravuga mu maradiyo no mu mateleviziyo, nkumva yuko abakenyezi dufise uruhara na rutoyi mu vy'intwaro. Urumva? None ko bavuga ko murufise, ntari nguvu mufise zo kumugwanya? Jewe umengo nopfuma nitoza nkamusubirira. Yararararararara, ngo witoze umusubirire? None ico ciyumviro ni kibi kantunze? Ubu umukuru w'umutumba. None se jewe numva umenga mu mutwe umengo ibintu vy'ugutwara umutumba ntivyonanira mbona. Mbega aho witoza canke nivyo waraye urarota? Nagomba yuko uno mutumba nawubogora neza ukamera neza, kuko urabona wononekaye. Mbe nk'ubishitse wokwitoza? None nari ndabikubwira, ndabikumenyesha ata cyifuzo ndabifiseko. Niba wiyumvira ivyiyumviro nk'ivyo vyo kwitoza urabigira muguzi, uca umenye ubigenza mbere habera kubise nigiye. Reka na wewe. Yemwe. Mwebwe. Mbere ubu mbona. Yemwe. Aho ba. Mwaramutse. Mwaramutse. Wowe tugusanze hafi. Mahoro, mahoro. Akira. Aho rero. Urabibona. Ego. Ubona rero ni bimwe twavugana. Mwebwe sizobibagira. Tuguma utwibagira kubera ubona two tukwibagira. Mukore, mukore basha. Mwebwe sinzobiba. Wowe wotwibagira gute kandi natwe ntituzokwibagira. Uko turose kose turategerezwa Urazopfa kuguha. kudukingira umutekano. Nzobakingira basha, nta kizobakora ko. Hari hakiri twobiki kumukumira. Urazopfa kudukingira umutekano kuri uno mutumba. Oya, murakingiwe, jana ibi bintu mu nzu. Nibiki njana mu nzu? Ni iby'abana banje banzanisha. Nawe uri n'abana ngaho, abo utavyaye mu nda yawe ubarondera mu nda z'abarundi. Ivyo bintu naho mubigira, je ndabona kumenga ntibibereye na gato. Birabereye. Kuciye genda umwifate. Reka kunzungagiza. Umugore nawe. Mugabe ibyo ari byo byose bizohinyuka, kuko iminsi irishira hano iraharuka. Ubu musazi. Irenga mirongo We ine. ntukomeye mu Imana yarayongeye kubuho. Turakupimurira ugaca udutuka. Imana ntiyayongeye kumaramarira. Twigire. Aha rero Maragarita, je naravyiyumviriye nsanga biragoye. Biragoye nyene kwisi nuko. Je rero ikintu nyamukuru kimbabaje mu mutima wanje, birya bintu nakwiyumviriyeko, ewe je naravyiyumviriye ryama niyumvira, nsanga n'ukuri nakwiyumviriye ku bitari byo. None niko rero kwiyumvira nti ngenda gusaba ikigongwe. Aha rero nagomba ugenda ubuntu ngirira ikigongwe n'ukuri. None gashahu, ko mbona urya munsi muka wawe wafashe ukansheraguza urya muntu, none yasanze turiko turatukana, uzoheza umubwire yuko waje kunsaba ikigongo? Urya wewe upfa kumbwira gusa uti ndakugiriye ikigongwe, urya n'ibitoyi gose, mbere nzoguhitana. Jewe nta nzigo mfise y'akaziki, harya vyahereye harya nyene urya munsi nyene. Ubu rero warandekuriye? Mbere bukeye nta nakimwe nasubiye kwibaza, narakurekuriye kera, ahubwo nuko utabimenya. Emwe kemwe, oya nukurura umuntu. Ko witoye wowe nyene Ndagushitseko. ukabimbarira ukansaba ikigongo, ndakikubwiriye n'ukuri. Hewe ndakubwire. Nta ngorane wanje. N'abatari jewe urahora gutyo. Yego. Imana iguhezagire, ikongera umugisha, uzuvyare benshi, uzuheke, kuko ndazi ko hamwe je ko nabuze harya gowe nibo kumbura bazohindukira bamfasha. None. Aha mbere rero ndabandanije. Yego. Agiye, tuzoba dusubira. Nawe umutima Yego. ntugasimbe. Ego, murakoze. Ego. Reka kushira nk'iyo myose. Uno munsi mw'ijoro dukorera. Umunsi. Turaba turabipanga. Ndira ubwenge nibwagaruka ndakubwira. Ndimira n'ubwonko bukaza. Rero ushaka uyimaze niki gitoki kirinda guhera. Ataco dukoze. Umve, nyaruca. Oya, ndazi we kura. Urinda kumbaza. Mwe muri ko muri iki gitoki kitameze neza, ega turya uru ruhande nabo urahabona uya muno. Uko ushaka. Kungo abahita kungo. Ku ngoma. Ah, sapa. Bipfa kurya. We waruzi ko tutarose umwuga rero. Atari uwo kuroga, bashatse kuroga akazi naka, ndababwira basha. Nta turusha n'abajya bigira mu abafonctionnaire. Ndababwira. Barya n'abantu. Ndababwira. Ngaha muri twebwe hari n'umwe arimo. Ihesha nawe. Emwe, ivyo bintu ivyo ntawo bisabira ko naho vyogenda gute. Ahantu burya tuhagumye, abantu babona umwotsi mw'ishamba baje ko bakwibaza iki? Reka rero basha twigire harya. Twigiye hariya. Twimuke. Uza kuzana we akabona aho twari. Nta kibazo. Akavuga ko bate ngaho sha. Genda twereke. Acavuga ko ari babungere baragira. Kubera iki bigoye? Nene wari ubizi ko bigoye? Biragoye n'ukuri, sinari nzi ko twozuye kwicara hamwe gutya. Nivyo Imana igira. Yego, nivyigomba. Yego, yarabishatse none vyabaye. Asha, oya, mbere kandi ni vyiza gose bona yaba ku bantu bose vyogeye biragenda gutya, vyobaye vyiza gose gusumba. Basha, nemeye ndagusanga ngaha muhira. Ewe, karibu kwera, urisanze nuko atatwo ndakuzimana. Oya, ibintu vyavyo n'ibisanzwe. Usanze twabimaze. Agatima ariko. Yego. Umutima niwo mwiza, nayo ibyo umuntu atanga vyovyo nibisanzwe. Ibisanzwe nyene. None ngaha bigenda neza? Emwe, aha bigenda neza, ingorane n'izirya nyene usanzwe uzi, nta zindi. Yego, reka nawe jere co no guhanura kandi no kubarira, urazogenda kwa muganga mukobwa. Nivyo. Kwa muganga ingwara none novuga ko ari ingwara ko kwa muganga hajayo urwaye. Erega burya co biragoye nk'ivyo mu kurinda ndabikubaza. Urabona kwa muganga sindahamenyereye. Umuntu aja kwa muganga agenda ari buvuze akana canke wenyene akaba agwaye. Nayo jewe ivyo ndavyumvise, ubwo kwa muganga ntibasaba amahera menshi? None ugiye kwa muganga ugenda witwaje amahera, yego. Emwe, nanje ntako ntazogira, nzoyarondera kuko nayo nashiriye umupfumu, naramushiriye kandi ntaco yamariye. Emwe, nzogerageza uko nshoboye, ntako ntazogira. Ivy'abapfumu n'amafaranga yanyu babarira kuri gusa. Utwo dufaranga ndaturose, ndibaza nongera nzohava ndaguhitana umperekeza. Bana mutama azogufasha kuyarondera. Ha, nawe nehewe ntuntafise, ngira ngo azofasha nyene. Nayo nanje ndihuse ngiye muhira, nutundi nasize tudukorwa nza kuraba. Bashobora n'ukuri. Emwe, murakoze gose. Yego. Yego, n'abatari jewe muzoze murabagira gutyo genda kurenza imitwe y'inzuzi. Mwebwe yemwe, nimuduhe. Twahaye abantu inyama. Ni ngorane aha zituzanye hano. Aha twebwe twari tuje by'ukuri kubiturako gukubera abasuma wepfo, n'ukuri baraturembeje. Imyumbati urugemwe aho ruri, ehe bararandura, igitoke umubere barasomora, ibijumbu barisoromera, amateka ubu batanguye kurandagura. Aho. None tugire gute? Tuke twashaka mudutorere umuti by'ukuri. Urugemwe aho ruri, imyumbati aho iri, ibijumbu aho biri barisi. None nzove kuri uyu ndarire kuri uyu, ndarire kuri uyu, ndarire mwese, genda bakure ndabararira. Erega turagowe nyakubahwa, turababaye. Inzara iri mu kutwica. None ndabagira tukigira ico turya. Twebwe twari twifuza yuko wodutorera umuti. Umuti nawe batoreye, gende murarire. Mwirari. None akanyakubahwa, nta kuntu mwora ariko abagabo kuri uno mutumba murazi nka jewe nta mugabo mfise, aba nta n'umwe acura umugabo mu nzu. Ubwo none kayemwe ntimwofata abagabo kuri uno mitumba bakagira amarondo bakararira abo bantu? Nimwirarire mwebwe. Aje umugabo wanje ntari muhira. None umugabo None atari wumva noheza nkagira umugabo wawe atari muhira, ugomba ndamusubirire? Naho mutomusubirira, by'ukuri je nashaka Ngira ngo Muvume bamwe mwaje murarika abantu. kunyereka ko mwatukuye da Oya, mama so kuvuga w'umukoni. ko gutukura nyakubahwa. Reka ntuze utwishyura. Twebwe n'ukuri turagowe, turagowe, baraturembeje. None mugowe, gende mwirarire. Twashaka wewe, urabona ko ugaba umutumba wose, utore n'imiburiburi abagabo batatu, bane, batanu bashobore kuturarira imirima nyakubahwa. Tuzobafasha mugabo kubararira tuzi imirima yuko sha. badushigikiye nabo turi kumwe. Mwebwe genda mwirarire. None munzaniye iki? Ngoma ndabagire gute none gayi? Nyamba mugomba namwe tuvuge ko ari mwe mutwibanye. Twari Data. kukuzana twogikura. Uti iki? Twebwe twari twifuza Zaba tuvuga ko ari mwe borarika mutwiba. abanyagihugu. Ahubwo none waza kututabariza. Genda rero mwirarire. Jewe akazi kanje no gutanga amaraporo nkamenya ibikorwa, sindoheza ngo nze kurarira abantu. Nka jewe nyakubahwa, nakubwira ko umugabo wanje atari hari, ntavyo nashobora. None ugomba ndamusubirire? Mbega yemwe tuza Oya, ntumusubirira, wontabari wodutabariza nyene ko tugutuye ingorane. Umugabo wawe atari hari, urumva si hari. None ubona twogira Je ntimuvyumva none? None nta n'umuti dutorera? Umuti ndabatore nuko mugenda mukararira Hanyuma abo babiba. Nitwabafata nawe? Mubarye nimwabafata. Ntabo dufata, ntabo tuzoshobora. Ntimwabafata. Urabona ko wobafata. Emwe, ingo twigire, je ndabona ko atanabo twaje kuganira. Reka tugende nta Ariko uko biri kose tuzokwirarira nangwa tuzobafata. Tuzovyimenyera. Ngo twigire. None naba- Nakagaruka. Tuzovyimenyera, ndababwira. Abagore. Mukama wanjye. Abantu marimari no mu rugo iwanje ko bambwira ivyo bambwira, mwari muje munzaniye iki? Genda. Hanyuma rero bafasoni, murabona amazi yazinduye ageze kure. Ibyo twashyitse ko mwabyumvise. Hanyuma rero murabona ko turangije mwisoze mbwa mutahe mubishyize ku muzirikanyi bijya bintu tuze ku byose. Tuganuke. Murakoze. Inama iraha. Oya, nukuri umukenyezi araho arigisha akumvisha. Ugira utahe? Ntugutaha nyene inama rero yari iryoshe. Yari iryoshe gusa. Oya, nukuri yari inama. Reka nuryayigirisha hewe ni sawa. Haha, we wamubonye gute? Ahubwo. Emwe, je namubonye nukuri nza numva n'amajambo avuze. Hariya abapfasoni hewe bahabona. Gusa nawe ni naco gituma ubu dukwiye kuhabona nyene. Erega nibyo. Nivyo nyene. Urabona yatwigishije ivy'amashirahamwe. Je rero sha, birya bintu Avuga vyanyubatse vy'amashirahamwe, asha emwe, naho nshaje nzokwigerageza uko nshoboye nje mw'ishirahamwe. None bwari ubwa mbere uvyumva? Je bisa nuko umenga vyabaye ivya mbere. Ikindi kintu canejereje gusumba, birya bintu vy'uko we uzokwitoza vyanezereye 100%. We wavyumvise gute? Jewe? Eh. Jewe naciye numva nezerewe cane gose none. Ntiwumva twahurije hamwe rero, urakwiye kwitoza. Erega. Ndavye rero nk'ukuntu wanyihanganiye muri birya bintu, urabona ko twagomba dupfa ubusa, twagomba tumarana ataco dupfa. Twapfa ikinyene. Twapfa ikinyene. Nta na kimwe, ko nta na hajya kimwe umupfumu twapfa. yari yaduteranije gasha. Ni naco gituma rero ukwiye kubishira mu ngiro. Hanyuma rero Maragarita, ntiduhave tumera nka wa mutira w'imfizi. Aha twari tuzanywe n'ijambo. Yego. Hamwe nimurimbwire numva. Kandi ni ijambo rikomeye. Yego, aha jewe twe n'uyu Mariya barakwihweje. Abakenyezi cyane cyane babona ingeso ziwawe ni ingeso nziza rwose, bifuza yuko woza kwitoza mu matora, wiyandikishe tuzogutora. Jewe? Yego. Hama nunganiye umugenzi wanje, nutwenge nturavyumva, nunganiye umugenzi wanje, hariho imvo nyinshi twagiye turihweza waranguye, nka cane cane wa mukuru w'umutumba yaza kugusindira, mugabo ukava mumuhanura, n'ibindi vyinshi wagiye urakora. Nukuri genda witoze, uzoturongora umukuru w'umutumba. Urabishoboye nukuri, tuzugira ubwoba na bukeya. None vy'ukuri mubona yuko bontora? Emwe, amajwi ni menshi. 100%. Nivyo. Yego. Je nanje umengo nibabaye batumye ngo sinovyanka, nobigamburuka, noza nkitoza, hanyuma rero nkaraba yuko ndonka amajwi nkeya. Oyaronka cane. Oyaronka nyene, kandi uri kizima nukuri, urabishoboye. Kuko turavye ingorane wihanganiye, bica biboneka naho woshika kuri urwo rwego woba witoje, yuko nabo woba utwara wobihanganira kurya nyene. Umve nawe, n'ibintu abagabo bacu barinze batwemerera bati nimumutoze rwose, mubarire yitoze. Reka je nagira abakenyezi gusa. Oya, n'abagabo bacu baratwemereye. Yego. Oya, nivyo nukuri, jewe ivyo bintu sinobihakana, ndabigamburutse. Mubabwire muti yagamburutse ijambo mwatumye. Yego, nukuri. Turabishimye natwe ko dukundiye. Yego. Yego. None novyankira iki? Nari narushe. Wewe mbona uriko urahezagira. Ngo uvuye emwe. Bwawe ndi rino yaciye aza kumpitana ngo aho ndamuherekeza. None iyo mwagiye vyagenze neza? Byagenze neza. Reka wari watevye, nawe ndagufitiye inkuru nyinshi. Hari ahantu yayambwiye ngo ndamuherekeze, tuze nze tuze gusabira umugeni wa muhungu wiwe. Eka. Yego, byagenze neza, no kutuzimana batuzimanye. Reka niho mbona umeze neza. Yego, nta ngorane yewe. Hewe. Eh? Ngomba ndakubwire ko hariho abakenyezi bamye kumbwira yuko abakenyezi bo ku mutumba benshi, mbere n'abagabo, harimwo abanshimye yuko noja kwitoza kugira ndongore uno mutumba. Hama rero, Wewe? Yashima kubigucisha ko nyene ngo ndakubaze, ndakubwire ukuntu bimeze, hanyuma urabe ingene womenyesha. Ngo uze witoze ngo urongore uyu mutumba? Yego. Yego, ndavyumva. Ngo babonye ndabikwiye. Ivyo ntibishoboka. Bontora. Ivyo ntibibaho. Mbe ndakubwire, yego, ugende witoze, hanyuma bagutore urongore uyu mutumba. Niwe utwara nabi, uhombeje ibintu vya leta. Bace baza agatongo kanje baterure. Eh, mugana we. Jewe ivyo navyo ndakwemereye. Oya mugabo na wewe. Ishwi. None ngaha muhira hari ikintu urabona jewe nonona? Ivyo ntibishoboka. Oya nukuri. Ntibishoboka, ntibibaho. Oya ko barinze bangomwa. Sindiko ndaguhata mugabo ngo unyemerere ku ngufu. None abo bantu bakugomwe bobo ntibafise abagore babo canke ntibafise abagabo babo? Ntibagende bakitoza nabo bagatwara? Ndibabona. Nabo batwara umutumba. Babona batabikwiyumveye. Jewe rero niba ubikwiye, jewe ntabyo ndakwemereye. Mugana wawe utegera ibintu, wumva ibintu nukuri. Wewe wumva ivyo bishoboka? None hapfiki ngaha? Urazoreka abandi batwara. Kuko n'ibikorwa nahora nkora nzoguma ndabirangura. Wewe urazovyanka, uzobirangura hehe? Wozo uzotega gusa umurima woba waraye, nta bindi. Mbega niwe twara umutumba, uzoheza ko mu guca urubanza usanga bicaye gutya, uzoheza ufate intahe urikize hasi gutya? None ngira ngo irya ntahe niyo irimwo ijambo, niyo irimwo ukuri gusa. Ndakubwiye nti ivyo bintu ntavyo ndakwemereye. Niwaramuka ubigiyemwo naho uzoca wimenya iyo uba, nanje nzokwimenya. Jewe nanje nabikubwiye ndiko ndabigusaba kandi ndabikumvisha, ndabigucishako kugira ngo uvyumve. Yampaye nkawe. Mbere reka nje kwiryamira, ntavyo ndakwankiye, uragenda nzovyiyumviriza. One hajya amahera wasabye nayi? Nawe sinakubwiye? Urumva naguze intungwa, hama nsigara ko makeya, nico gituma nagomba ubu ndifitiye 1000, uzumpe bijya 2000 nagusabye kugira nzoze kuyigombo. Uraza gutora, nta ngorane. Uzoca uyansubiza vuba ariko. Nzoca ndagusubiza. Hama ikindi naco, wa muhungu, nagomba umpanu. Erega wa mugore wanje yasaze. Nukuri. Ukamujana kwa muganga? Mbega ugira ni gusara kuwundi? Yirirwa arambwira ngo agomba kwitoza, ngo azarongore umutumba. Wumva ivyo vyumvikana? Mutoboto, none ico kintu nico coshobora kukubuza yuko ashobora kwigira kwitoza? Erega abanyagihugu bamwemera, none hari ibindi? Ari wowe vyo wovyemera? Ivyo ntibibe intambamyi no kumureka. Mu maradiyo bahora babivuga yuko abakenyezi bashobora kuyitoza bakarongora abandi. Wumva hari ijambo naba nkimuvugana mu rugo rwanje? None, Ewe. umugore arashobora kuvuga n'umugabo arashobora kuvuga, kuko urugo ni rwa babiri. Murashobora kuvuga mwese, nta ngorane, nta ngorane zirimo. None urampanuye nze ndamureke yitoze? Yego, erega igikoro gikuru ni ukumvikana. Iyo mwumvikanye nta kintu kiriho gishobora gutuma coshobora kubuza yuko ashobora kuyitoza. Erega mfise ubwoba kuko nibaza yuko azoca ahindukira akanganza. Oya, ntawe kuganza, ashobora kumera nk'uko uri kuramera. Nzomureka. Yego, ni ukumureka. Mugabo Nivyo mutoboto, nivyo, mureke. Reka nzovyiyumvira. Jewe rero ndi umukuru w'umutumba, urumva nashaka hagati yuko notsinda mu matora. Nyene nagira kukuburana. Oya, hanyuma ukandondera n'akandi ko kugota uwundi mugore ambangamiye, nawe nyine agomba kwitoza. Ni Mukamutoboto. Hanyuma rero ibyo byose ubingiriye, basha kuri ntagukoreye bikaboneka. Nuwo gusa? Nuwo gusa. Ndawufise nakuyibuha. Ehe. Yego. Yo mwoba mukoze ntuzi. Ubona? Ehe, nguyu. Urabona riraka aka igihe uzogenda ugenda nyene gutorwa, akazogenda ugasize munsi y'ururimi. Yego. Hanyuma uyu nawo uzoheza umutege ahaca. Ugiye guca mu nzira aheza utambuke. Hanyuma muri iyi minsi nayo, muri iyi minsi uzohore udurisiga uyu. Ugendana naka mu mufuko. Uzura wisiga uti nzotsinde, bazontora, abantu bose bambone neza. Nivyo. Murakoze. Ndagutekerere. Uravyumvise? Ndavyumvise, akantu ugashira mu kanwa. Munsi y'ururimi. Uyu nawe ni uwo kuyisiga. Yego. Kandi ubundi nzohora ndawutegaho aciye ujya mu Nuko. Yego. Ahaza guca. Emwe ntituzovugana kabiri. Uyu nawe ukuye ibuha. Ibuha? Yego. Abagomba kura na bose bahora bazi iwanje. Yego, barabimbwiye. Yego. Ukurikije neza. Emwe je uzobumbarira. Kandi rero mu gutaha yagira uza guha bwakeye mukorana mu ntoki uwufise mu mufuko, yego. Murakoze n'ukuri. Yego. Yego, nge nabahereza ko kuba shimira. Yego. Sigaye tuzoba turabivuga. Yego. Murakoze n'ukuri. Yego. Genda rero sindaguherekeje. Yego. Yego. Murakoze. Yego. Ngira ni saa yino. Ese wararukunda. Nyokuru waso. Usanga asa. Imaze gusha ntayo muze muraruhuka. Muheba huriya mwana. Tujandajande. Ndamuhe ntitse ndabe. Marusose si umwasi. Reka gusa. Mbona muyiti. Hanyuma rero eba faso wumva amatwi. Uwo mwana. Ngira agomba gusinzira. Hanyuma rero Yego. wumva amatwi, mukamenya rero yuko akayoga nako karyoshwa n'ijambo. Yego, aha tugira amahoro. Nasagara. Tugira amahoro n'iterambere kuri twese. Aha rero sinirirwa ndabisha amajambo menshi. Ijambo ryatuzanye murarizi, murazi yuko twaje kwigina uwo mukenyezi yarose intwaro. Mbere tubanze tumuha amashi. Mwongera ayandi. Mupfasoni, aka kagwa twagashikanye ngaha kugira tugukeze. Yego, murakoze. Umugenzi wawe ko atari ngaha tutamubona, icuma twamubikiye twamusukiye urakibika, uraza kumushikiriza. Hanyuma mu majambo make, urumva ntawo kwirirwa arakwisha menshi, twaragushimye abo kuri uyu mutumba bose, kuko uwari ahasanzwe ahubwo si twege tubonye atuvuye ku gakara intwaro yiwe. Bazi umuntu agiye Emwe yari tugejeje ahamanuka. None rero twagutoye ngo uzotubere urumuri, natwe tugukurikire, nzokugamburukira abangejeje aho ntitugire amahoro. Ze muramurabira ntagorame. Twara neza. Na wewe. Banze mureke rero kuboroga. Mwese nimwicare mwese. Mbega ivyo ni biki ngaha? Ese wewe musire ngaha, icara. Maragarita, ivyo vyo ni biki ngaha? Aba bari abakenyezi bari baje kugenza kubera nyene natowe. Ah. Yego. Ahubwo ijambo nyamukuru, ahubwo nyakubahwa Yego. mukuru w'umutumba, bya bisuma ngibi twabifashe. Aba nibo bahora baturaza kwijora. Naba bo ubu nawe umupfumu yama abesha abantu. Urabona ibyo twamufatanye ngo avuze abantu ngo birashobora kuvuza ngo birashobora kuvura malariya. Ngo malariya. Huh? Raba aha. Nk'umukomvyo. Twazindiye mpaka duhemuka tuba. Hariyo impuzu, ibirato, aha hose heraba. Nico gituma tuba tuje kugusaba uruhusha. N'uyu mupfumu wese Yego. wajana kw'izone ubu nyene Yego. na jewe ndi munyuma zanyu ndaje. Muzoba muvuga. Kandi namwe nyene ntimuze kuhava ntashize. Yego. Oya, oya, twari twaje. Oye. Tagaho. Kubahwa mukuru w'umutumba, ico nico twagutoreye. Ivyo twomwongera yandi mashi. Nico twashaka. Ivyo bisuma vyari vyarananiranye, ijoro umutaga, ehe, ngabo vyari vyarase ko bafatwa, kuko bagira aho bofashwe umukuru w'umutumba uwo agiye yaca bacamufumbatisha. None bakorera hamwe. Ahubwo sinzi imbere nawe nyene ngira atafashwe. None rero twebwe ico twifuza cari ico nyene, kandi noneho akuzuye ntikamurikwa.